Ntawm no, hnub no peb tuaj xa khoom nyob rau lub kheej, lub npog li xab xib thaj lub fais na, nyob rau sab Mws Ngas na. Qhov no yog lub zos Npab Huab no na yom, lub zos no. Ob, tej Suav no tuaj loos thwm ua tej no mas tsis yog dog dig kiag li na. Tuaj tej kheej no mas Suav mas yog muaj peev xwm tiag tiag li na, tej Suav no na. Kav tias na, saib puas muaj ib hnub peb Hmoob vam meej npaum li tej neeg Suav no na, los tuaj loos thwm qhov twg mas zoo nkauj tiag tiag li na. Qhov no nyob rau Mws Ngas na, qhov no na. Ib lub kheej no kuj yog lub kheej npog li xab loj kawg nkaus li. Los li qhov nej pom qhov dab dab saum no ces lawv tab tom yuav nqa cov choj xi mas rau tus khuaj kev tsheb lus fais na, qhov no na.